¿Sabías que las auroras boreales no solo se ven, también pueden escucharse? Durante siglos, los pueblos del norte afirmaban oír crujidos y chasquidos en el cielo mientras danzaban las luces. La ciencia lo confirmó. En noches de gran actividad, las partículas solares cargan la atmósfera y producen descargas eléctricas que generan sonidos audibles. Es como escuchar un fuego eléctrico en pleno cielo, un fenómeno increíble que mezcla luz y sonido en el mismo espectáculo. Ahora dime, ¿te gustaría verlas o escucharlas en persona? Suscríbete y dale like.